autobusom. One male žabice na putu. Moram se brzo skloniti. Glupavi autobusu, učuti više. Tako. Žabice, jesi li dobro? Vodit ću te kod lekara ako treba. Vodit ću te kod najboljeg doktora na svetu. Mislim da je mrtva. Pa dobro, idu da te vodim kod doktora. To jest kod veterinara. Hoće li brziti? Mislim da neće. Ne, za sve krivo ni stari prograti autobus. Zato je tako dobra! Šta te briga? Ćao. Ćao. Kako ti se čini bal? Suviše otmen. Igrajte malo. Mogu ja malo daleko? Pomijeti? Šta? Ima. Idemo kući. Previše mi je dosadno.